Халь ылтӑн кӗркунне, ҫулталӑкӑн чечен саманчӗ. Кӑвар тӑкма пуҫларӗ вӗрене, кермен пек курӑнать вӑрманта. Аван-и, хаклӑ телекуракансем! Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма эрнесерен юратса пӑхакансем. Кашни кунах ҫак кӑларӑм урлӑ тӗнчен тӗрлӗ кӗтесне миҫе салам вӗҫмест-ши? Ҫак самантра вара пирӗн ӑшӑ салам Барышовсен ҫемйине ҫитӗ. Сывлӑх сунатпӑр пурне те. Ку салама Тутарстан Республикинчен вӗҫтеретпӗр. Хисеплӗ мӑшӑрӑма, аннене, асанне-кукамая Шӑмӑршӑ районӗнчи Асанкасси ялӗнчи ҫут тӗнчене килнӗ Раиса Васильевна Брышовӑна 80 ҫулхи юбилей ячӗпе ырӑ сунса саламлама васкатпӑр. Тутарстан Республикинчи Ҫӗпрел районӗнчи Чӑваш Ишлӗ ялӗнче пурӑнакан Раисӑпа Виталий Барышовсен ҫурчӗ аякранах илемлӗн курӑнса ларать. Ҫурта кӗрсен вара унти тирпейлӗх чи малтан куҫ тӗлне пулать. Виталий Ивановичпа Раиса Васильевнӑн ҫемйи ялта кӑна мар, районта та чи хисеплӗ ҫемьесенчен пӗри шутланать. Ӗмӗрне ялта ҫурт-йӗр ҫавӑрса, хуҫалӑх ӗҫӗсене пурнӑҫласа ирттереҫҫӗ вӗсем. Вӗсен пӳртне кӗрсен хӑвна музейри пекех туятӑн. Савӑт-сапа хумалли шкап хӑй кӑна мӗне тӑрать. Фабрикӑсенче ӑсталакан сӗтел-пукан хӗрринче тытар. Ӗлӗкхи сехет те хӑйӗн вырӑнне тупнӑ. Йӗп-ҫип хумалли савӑт та пӳрте илем кӳрсе ларать. Ҫак япаласем ҫине тимлӗрех пӑхатӑн та кил хуҫисем пур ӗҫе те тӗплӗн пурнӑҫлакансем, канӑҫсӑр чунлӑ пулнине тата тепӗр хут ӗненетӗн. Ҫамрӑк каччӑ Виталий кӳршӗ ялта Раисӑна пӗрре курнӑ та юлташӗсемпе вӑрласа та килнӗ. Пӗр-пӗрин тӗрекӗ пулса ҫур ӗмӗр ытла пурӑнмаллисене ҫамрӑк чух нумай вӑхӑт туслӑ ҫӳременни, пӗр-пӗрне пӗр самант курни те ҫителӗклӗ пулнӑ ав. Раиса Васильевнӑпа Виталий Иванович вунӑ ача ҫуратса вӗсене пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ, ҫӗршыва юрӑхлӑ тунӑ. Ултӑ ывӑлӗнчен пиллӗкӗшӗ ҫар ҫыннисем. Юрий Чӑваш Енри Канаш хулин ҫар комиссарӗн ӗҫне пурнӑҫлать. Игорь Ульяновск хулинчи сывлӑш десант ҫарӗнче тӑрӑшать. Пӗр сӑмахпа, Барышовсен ҫемйи прапорщикран пуҫласа подполковниксенчен тӑрать. Норильск хулинче пурӑнакан Вячеслав ҫеҫ ҫар ӗҫне суйламан. Салтак пӑттине вара вӑл тутанса пӑхнах, хӑй вӑй-хӑватӗнче хӗсметре пулнӑ. Ачасем ҫинчен сӑмах хускатсан Раиса Васильевна ачасем пӗчӗк чухнехине аса илетӗп те вӑл вӑхӑтра мӗнле ҫирӗп вӑй-халлӑ пулнӑ-ҫке тесе шухӑшлатӑп. Вунӑ ача ҫуратма хама хам сӑмах панӑччӗ эпӗ. Мухтав Турра, ачамсем хальччен питӗ хӗретмерӗҫ, тавтапуҫ вӗсене, тет. Вӗсем иккӗшӗ те ӗҫ ветеранӗ. Вунӑ ача амӑшне Раиса Васильевнӑна Амӑш мухтавӗ медальпе наградӑланӑ. Вӑл ача амӑшӗ героиня. Эпир ӑна сумлӑ юбилей ячӗпе чӗререн саламлатпӑр. Ҫак сумлӑ уявпа саламласа Раиса Васильевна Барышовӑна пуриншӗн те тав сӑмахӗ калатпӑр. Пире тата та нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма ырлӑх, чун лӑпкӑлӑхӗпе тӑнӑҫлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Малашне те аттепе тӑван килӗшне упраса, ачасемпе, мӑнуксемпе пӗрле савӑнса пурӑнма Турӑ иксӗлми сывлӑх патӑр. Салампа мӑшӑрӗ, вунӑ ачи, кинӗсемпе кӗрӗшӗсем 19 мӑнукӗ, мӗнпур тӑванӗсем. Пиртен юбилей ячӗпе саламласа наци телевидени урлӑ Александр Васильевӑн «Ах, аннеҫӗм, анне» юрри янӑрать. Аннеҫӗм, ах, анне, сан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫӗтсе Сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе Юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире Чун-чӗресем пӗрле, чунсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, чунсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, чунсем ытла инҫе. Кун-ҫул парнеленӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшнӑ юратнӑ аттепе аннене, ӑш-пиллӗ кукаҫипе кукамая, хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑрсене, ытарайми тӑванӑмӑрсене, инкепе пиччене, Патӑрьелӗнче пурӑнакан Светлана Антоновнӑпа Юрий Николаевич Комиссаровсене пӗрлешнӗренпе 30 ҫул ҫитнӗ ятпа ӑшшӑн хисеплесе саламлатпӑр. Ҫавӑн пекех Светлана Антоновна 50 ҫул, Юрий Николаевич вара 53 ҫула ҫитрӗҫ. Уявӗсем ячӗпе сире юратнӑ та хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пӗр-пӗрне ӑнланса, хисеплесе, йывӑр вӑхӑтра тӗрев парса, упраса пурӑннӑшӑн сирӗнпе пӗрле савӑнатпӑр. Малашне те пурнӑҫӑр тулӑх, утас ҫулӑр такӑр пултӑр, кил-ҫуртра килӗшӳпе ӑнлану хуҫалантӑр, чирлемесӗр 100 ҫула ҫитиччен пурӑнмалла пултӑр. Ҫак ылтӑн кӗр кунӗсенче пӗр-пӗрне эсир тупайрӑр, куҫран пӑхса пӗр шухӑшлӑ пулса ҫемье вучахне пӗрле чӗртме шутларӑр. Вучах ан сӳнтӗр-ха тесе кирпӗч ҫурт лартма пултартӑр. Ҫак пӳрт ӑшшине упрама хӗрне ура ҫине тӑратрӑр. Ҫулсем иртеҫ ҫав сисӗнмесӗр, нумай-ҫке пулчӗҫ тумхахсем, ҫавах нимпе те парӑнмасӑр пӗрле утатӑр сукмакпа асамлӑ 30 ҫул. Ҫамрӑк чухнехилле юрату ҫиҫӗмӗ ялкӑшса тӑтӑр, чӗрерсем тикӗс тапчӑр. Эпир сире юрататпӑр, хисеплетпӗр. Чун-чӗререн савӑнмаса Наташа хӗрӗпе Алеша кӗрӳшӗ, Еӑпа Карина мӑнукӗсем, Патӑрьелӗнчи Галина Крысина аппӑшӗн, Наташа Шикирович йӑмӑкӗн ҫемйисем тата мӗнпур тӑванӗсем. Хӗвел ӑшшӑн пӑхнӑ чух курӑк ешерет, Савнӑ тусӑм ҫумра чух ман юрлас килет. Ах, тусӑм пӗр сана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан савӑк кӑмӑла, Юрату чӗрере чух лайӑх пурӑнма. Ырӑ-ырӑ сӑмахсем ҫавӑраҫ пуҫа, Тӗрлӗ-тӗрлӗ шухӑшсем илчӗҫ канӑҫа. Ах, тусӑм сана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан савӑк кӑмӑла, Юрату чӗрере чух лайӑх пурӑнма. Санӑн куҫусем ялан пӑхчӑр ман ҫине, Чӗкеҫ юрӑ пуҫласан савӑнтӑр чӗре. Ах, чӗкеҫӗм, чӗкеҫ, юрруна анчах, Манӑн ӗмӗтсем вӗҫеҫ санпа юнашар. Савнӑ тусӑмпа пӗрле яланах пулар, Пӗр-пӗрне килӗштерсе ӗмӗр пурӑнар. Хӗвел ӑшшӑн пӑхнӑ чух курӑк ешерет, Савнӑ тусӑм ҫумра чух ман юрлас килет. Ах, тусӑм пӗр сана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан савӑк кӑмӑла, Юрату чӗрере чух лайӑх пурӑнма. Ах, чӗкеҫӗм, чӗкеҫ,. Ҫыншӑн ҫак пурнӑҫ пӗрре. Ирттересчӗ ӑна савӑнса. Ӑнӑҫу патӑр Турӑ пире, яланах хӗвел тӑтӑр ҫунса. Ӑшӑ сӑмах кирек темле ҫыннӑн та шанчӑклӑ тусӗ. Пуянлӑх ҫук пулсан мӗнех вара, ан тив, пыл шерпечӗ ан пултар. Ырӑ сӑмах темле чаплӑ сӑйран та паха. Ҫавӑнпа та юратнӑ та хисеплӗ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлама пултарар. Илемлӗ сӑмахсемпе чуна тыткӑна илес тетӗр пулсан Шупашкар хулинчи Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ наци вулавӗшӗн хушма ҫуртне Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине васкар. Ыйтса пӗлмелли телефон 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр. Ырӑ, сывӑ пурӑнсамӑр.